Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah bis salah. Wa qala fi hadisin akhar, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Atau kama Rasulullah alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, para undangan sekalian rahimakumullah. Marilah kita awali dengan mengucapkan alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita limpahan rahmatnya, taufik, hidayah, inayah serta pertolongannya, sehingga pada malam yang penuh berkah ini kita sama-sama bisa berkumpul menghadiri daripada undangan sahibul bait, daripada tuan rumah, yaitu yang pertama tadi acara habsian ya. Dilanjutkan dengan kita dipinta oleh tuan rumah untuk membacakan daripada peringatan Isra wal Mi'raj, sekaligus bacakan manakib daripada Abah Guru Sakumpul. Mungkin insya Allah sedikit secara bahasa ikat ya Allah. Soalnya ulun juga suara punya payah dan juga tadi berjuhur maisi di Sungai Malang. Bis asar rumah tapis, jam 5 di Gang Kuba, maghrib dikirim di pondok. Mbak Isa kasini. Jadi alhamdulillah kawan mengabulkan hajat. Jadi mudahan hajat kita berataan nang hadir dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita berada di bulan Rajab, salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam istilah bulan haram. Di dalam 12 bulan, selama 1 tahun 12 bulan, ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah ta'ala, maka disebut bulan haram. Umat Islam perlu kita ketahui, di 4 bulan ini kada boleh berperang, makanya bulan haram. Kalau bulan Ramadan itu bulan mulia, tapi kada termasuk bulan haram, makanya ada perang Badar terjadi bulan Ramadan. Yang pertama adalah bulan yang saat ini, yaitu bulan Rajab. Ini bulan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Yang kedua adalah bulan Zulqa'dah. Yang ketiga bulan Zulhijjah. Dan yang keempat adalah bulan Muharram. Maka dari itu hadirin wal hadirat, kita dianjurkan di 4 bulan ini, yang pertama itu banyak sekali kita beristighfar. Apalagi bulan Rajab. Inna Rajaba syahrullah, ajar Allah Ta'ala, ajar Nabi. Sesungguhnya bulan Rajab adalah bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala,
yakni semua doa, semua istighfar ampunan kepada Allah Ta'ala insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang kita nilai, kita perhatikan setiap bulan dalam bulan Islam itu mulai Muharram, Safar sampai seterusnya, itu bulan Hijriah jadi kita. Lain bulan atau tahun Masehi itu mulai Januari, Februari, Maret, April itu bulan Masehi lah. Kalau kita perhatikan di dalam bulan Islam itu mempunyai nilai dan sejarah. Kalau kita bicara bulan Muharram, awal bulan ya Allah, misalnya, maka kita diingatkan dengan suatu peristiwa hijrahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita bicara bulan Rabiul Awal, maka di bulan Rabiul Awal itu akan mengingatkan kita dengan peristiwa lahirnya baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita bicara bulan Rajab, nih bulan ini nah, maka kita diingatkan suatu peristiwa yang sangat luar biasa, yaitu peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seterusnya bulan Sya'ban itu ada peristiwa Nisfu Sya'ban ya Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebagaimana kita ketahui, peristiwa Isra wal Mi'raj ini adalah suatu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana pada saat itu ada dua orang yang beliau cintai meninggal dunia, maka disebut dengan Amul Husni, hari tahun duka cita, yaitu pamannya meninggal dan istri beliau Siti Khadijah meninggal dunia. Maka banyak daripada suku Quraisy yang menjalimi, menghina, mengolok, menyakiti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga sampailah suatu perintah Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk melaksanakan Isra wal Mi'raj. Pada kesempatan ini ulun kada panjang lebar menceritakan peristiwa Isra wal Mi'raj. Kalau ulun kisahkan dari awal sampai akhir, ulun bikijiman je mata, bisa bangun banjilak orangnya kada ada lagi dah. Ngantuk dah mata juga. Nah, ya Allah. Intinya adalah peristiwa Nabi kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan sembahyang 5 waktu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Makanya tadi dibacakan hadisnya, ittaqullah, takutlah kepada Allah bis-shalah, pada urusan sembahyang. Karena sembahyang ini langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyampaikan lawan Nabi kita. Beda dengan perintah yang lain, perintah puasa, perintah zakat, muamalah, muasyarah dan yang lain-lainnya itu cukup melalui daripada malaikat Jibril alaihissalam. Maka dari itu sembahyang ini karena perintah yang sangat luar biasa, ibaratnya kayak kita tuh penting banget langsung orangnya nang dipanggil, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena sembahyang tadi dibacakan as-salatu imaduddin, sembahyang itu adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin, dan maka siapa yang mendirikannya, melaksanakannya, maka ia itu sungguh mendirikan agama, menegakkan agama. Wa man tarakaha, dan siapa yang meninggalkannya, faqad hadamaddin, maka sungguh dia telah merobohkan agamanya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sembahyang ini
adalah pokok daripada segala ibadah. Maka dari itu, marilah kita memperdalam ilmu, wabil khusus ilmu sembahyang. Banyak ulun lihat di masjid-masjid, di langgar-langgar, apalagi hari Jumat nampak banget sembahyang tahiyatul masjid ada bersuara. Padahal di dalam sembahyang itu ada rukun qauli. Rukun qauli itu ada 5 letaknya. Wajib telinga kita mendengar. Yang pertama rukun qauli itu adalah takbiratul ihram. Allahu Akbar. Telinga harus mendengar, harus berucap Allahu Akbarnya tuh. Selain takbiratul ihram, ngarannya takbiratul atau takbir intiqal. Boleh aja kada bersuara. Tapi kalau takbiratul ihram wajib telinga. Ini kada masuk masjid. Kada bersuara. Tuh pian kada sah sembahyangnya. Rugi. Kadang-kadang marah. Telinga seorang aja kada mendengar, kada sah. Tolong bersuara lah. Mudahan ada orangnya di sini. Yang kedua, rukun qauli yang kedua adalah qauli itu kan ucapan panggilan. Telinga harus mendengar. Membaca surah Fatihah. Baca Fatihah jangan dalam hati. Ini kada. Mumpung ada bergerak, baca di dalam hati khusyuk. Walaupun khusyuk baca dalam hati kada sah sembahyang. Baca Fatihah dasar harus pakai lisan, pakai lidah. Yang ketiga, rukun qauli yang ketiga adalah membaca tahiyat akhir. Mulai at-tahiyatul tus sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Telinga wajib mendengar. Saking kerasnya masalah sembahyang kita membaca tahiyat, bujur membaca telinga kada mendengar tetap kada sah. Allah. Telinga orangnya membaca tapi telinga kada mendengar. Kenapa jadi kada mendengar? Karena pikiran lain. Makanya apik-apik masalah sembahyang. Ittaqullah bisalah. Galau aja, pikiran lain. Kalau tahu lagi, jangankan bacaan sembahyang, rakaatnya aja kita diingat lagi. Kayak Pak kita nih, hendak masuk surga. Jauh banget nih. Ya mudahan kita asbab, kita bersalawat dan bersyafaat Nabi. Yang keempat, baca salawat di tahiyat akhir. Itu harus telinga juga mendengar. Salawat di tahiyat awal itu sunat, ngarannya sunat abad. Yang kelima, wajib telinga mendengar adalah mengucapkan salam yang pertama. Assalamualaikum warahmatullah. Manolehnya itu sunat hayat. Nah, adapun assalamualaikum warahmatullah itu adalah rukun qauli wajib. Nah, 5 itu perhatikan kita. Kalau kita perhatikan di mana, oh ya Allah, mun kita menagur orang kada kawa ulun. Ada nggak ngalih kita menanggur orang lahir ke orang Bisanya belajar. pas bisanya belajar berdoakan aja pas nangka ini hanya ulun sampai akan mudahan ada orangnya. Maka dari itu kita dengan acara peristiwa Isra wal Mi'raj ini kita kayak apa? Balik ke rumah kita buka pelajaran fikih. Dalami bacaan sembahyang, apa rukun qalbi, apa rukun qauli, apa rukun sya'li. Perhatikan. Ulun ini paling datang, rancak orang datang. Seminggu tuh pasti ada orang datang. Wah ini bingung juga ulun. Banyak orang minta banyu tuh, tapi ulun kada pernah memberi banyu. Mohon maaf. Bila orang datang ke rumah, ulun kada pernah banyu di rumah ini dijolong. Ada juga nang hanyar-hanyar nih tadi datang orang ampah guru ujar lihat dia kan pangjar kuitan kok masuk rumah sakit mulia aku jauh pada kau melihat dia kan anak tulak kalampiong di langgar Nurul Huda wadah ma'alim 9 maisi ceramah anak tulak maghrib maksud ulun tarawang akan jar ulun gak bisa
ada papa aja tarawakan nah. Siapa ngarannya? Si Anu, ada nyambut ngarannya lah. Jadi ulun ada usaha gini lagi. Kenapa jadi hati ini ada nyambut? Ya ulun isok mati juga orangnya dah. Isok mati juga. Ada usaha gini minta benyo. Kenapa aja dulu pian itu? Ya ulun ti perasaan ulun mana ada nang di hati. Perasaan ulun ya kuitan pian tuh. Banyak salah lawan laki. Perasaan ulun ada mandule. Lalu berkisah, ya guru aja, anu aja, mama ulun tuh wani lawan laki, anu sampai membesuhakan nang laki ini disuruh, besuhakan napasakan cawat bini, nah, itu cawat mama, nah ulun sampai tahu juga juga, Iya bang berkisah. iya bang berkisah, ulun timbak ulah jadi berkisah, napa aja guru aja ulun belajar jikir aja lagi. Minta banyu, dia bisa aja ulan beri banyu. Kalau saya isok telepon, dia nyampe dulu lagi. Guru ya meninggal aja. Allah Akbar. Jadi ada juga di Lampihong minta banyu juga. Ini aneh juga orang wayah ini. Minta banyu, orang kan nambah di banyu. Kemana ada tahu kan bisa kalau dianggap orang tabib. Ini ngalih nala itu. Menangis di tangga rumah. Seminggu lagi pepangantinan menangis-nangis. Kenapa jadi menangis-nangis? Ternyata di rumah tuh ada kuitan sidin. Kuitan sidin ini latah. Latah. Tahu latah? Pikun. Bila enggak bayira diolahkannya memainan. Satuakannya kamuha. Didiakannya sabun. Itu latah. Iya ada tuh. Nangis-nangis. Jadi ulun tadi bisa ulun doakan guru aja supaya mati. Allah. Nakawan tuh. Pada sampai. Menangis ulunnya supan pengantinan anak yang pertama pulang. Kuitan, ya ulun nggak bisa. Tetap dia memaksa menangis. Ulun bawa banyu pian sini, bawa banyu. Ulun ambil banyu ada apa? Ada nggak nih? Jadi bacaannya pian gini, apa bacaannya tuh? Ulun ambil banyak cocok jadi ulun baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu aja bacaannya. Minum makan isonya mati. Kita belujuran terus. Allahu Akbar. Jadi kita yakin lawan Allah Ta'ala. Jadi kembali kepada sembahyang. Jadi sembahyang ini kita perbaikilah. Jangan sembahyang ini dilalai-lalayakan. Jangankan meninggalkan hadis Nabi kan, man taraka shalah faqad kafara. Siapa yang meninggalkan sembahyang maka kufur. Kufur. Makanya kalau kita belajar kitab Fathul Qarib atau misalnya kita belajar kitab Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub itu alhamdulillah tamat aja mau ngaji. Mendiraha ada tamat tapi imbanya ngaji berduduk. Tuan-tuan guru ajar mau boleh sekolah di raha ingin situ aja. Baik kita mengaji berduduk datangi tuan guru ada tahu lah ilmunya. Jadi kalau kita nih sembahyang Allahu Akbar dilanggar tuh aja nih lalakian ke bibinian kadang hari lah. Mulai itu wajib kita ada ngarannya ajam. Apa itu ajam? Bercita-cita anak sembahyang. Bila kadada kita niat anak bajam, anak sembahyang, maka mulai nang kita gawi sampai habis itu ngarannya maksiat. Kenapa jadi maksiat? Karena itu melanggar perintah Allah. Sampai kewajiban kita aqimis shalah sampai. Nah makanya mumpian rahatan di pahumaan kah, rahatan bagawi kah, sampai aja minimal pertama diam dulu. Orang aja kalau kita ada memperhatikan atau menyahut daripada orang ajan, itu tandanya dikhawatirkan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka itu kita sembahyangnya, amalan sembahyangnya yang dibaiki. Bila kita ini mau memperbaiki sembahyang kita, insya Allah Ta'ala akan memperbaiki diri kita. Itu aja sembahyang. Intinya sembahyang aja ulah bapak dan jelas dan Isra Mi'raj ini masalah sembahyang. Kalau ulun kisahkan mulai Nabi Adam langit pertama, kedua, tiga, itu ada tuntong-tuntongnya. Nah, apalagi tiap hari ulun bilang bacaan. Kadang-kadang hari ini materinya lawan yang tadi tain. Pun ulun sama dulu ulun nyampaikan walaupun muanya sama, belain lain. Kalau bertambah ilmu ulun. Nah,
Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi ulun di sini hanya menyampaikan, mudahan kita kawam amalkan. Dan ulun di sini kada juga pak alimnya lah, ada depan nang alimnya Allah. Karena pakaian ulun ini hanya juga memakayakan ampun paguran ini ampun mualim Kiai Haji Jailani Abin almarhum. Ini yang pakaian di baju ulun mualim Kiai Haji Ahmad Suhaimi. Jadi isok acara Manyalatus Sidin. Ulun akui Sidin luar biasa. Mualim Suhaimi. Maka jangan isok acara Manyalatus ada undangannya. Nah, jadi Sidin meninggal dunia Sidin meninggal hari Sabtu. 20 hari setelahnya hari Kamis kalau salah hadap ke malam Jumat. Ulun bermimpi lawan Sidin. Bermimpi lawan Sidin. Sidin berisi rumah genal banget. Kenal isi rumah. Bakandang, macam aku lain nih rumah dipakacakan aku baca kalau masih dia. Iya. Cuman kada sadar pada Sidin ini sudah meninggal. Waktu bermimpi itu. Lalu apa? Nir, sini. Nampak ya aku di muka rumah situ bakandang. Ayo aku nir sini ya. Karena Mualim Suhaim itu rancak kita berdapat. Mantap. Kita talaki Fatihah rancak. Nah, patuh Sidin. Lawan Sidin kada enak mahiyau walaupun kita di murid Sidin kada mau Sidin mahiyau murid. Saking tawaduknya Sidin tuh. Sabali orang jadi guru tuh murid kok ya kesini ada. Malah Sidin maaf tuh ustaz ya. Lalu apa hidup 20 hari malam itu ulun bermimpi jadi Sidin memberi duit, memberi macam-macam. Isoknya ada teh belawas, iya anaknya nang memberi baju. Baju Sidin nang dipakai Sidin nih. Mualim Suhaimi dan Mualim. Jadi mudah-mudahan berkah kita memayakan baju-baju paguruan, mudah-mudahan kita dapat berkahnya. Ya, karena ulun nih dulu waktu di Raha nih misalnya seangkatan ulun. Jadi Mualim Jainabin jangan nukar baju jubah, jangan nukar tapih, jangan nukar bulang. Bila ikam nukar tapih, ikam nukar bulang itu paguruan dari ikam menambah anak piragah jadi orang alim. Nah, tapi mun ikam sudah sampai itu iya ya Sidin orang nang memberi. Alhamdulillah kada suah nukar tapih, isi tapih kada kurang 30. Iya. Jujuran kada pernah nukar surban, alhamdulillah isi surban kada kurang daripada 15. Alhamdulillah kada suah nukar baju jubah, isi baju jubah ulun kada kurang 15 buting. Barian orang juga berkah. Nah, jadi mudahan kita dapat selamatan. Lalu kita kaitkan sedikit membaca akan manakib Abah Guru Sakumpul. Kita kaitkan pulang sedikit leh. Nah, anggap jadi 15 menit lagi. Nang kadada di kitab. Nang ada di kitab lah kemuliaan daripada Abah Guru Sakumpul. Mulai tahun 2011 ini kan 2021 kan. Iya. Ulun bertamuan bermimpi lawan Sidin. Sidin meninggal 2005 kalau. 2006 2007 kita rancak hadir haul Sidin, tapi kan ada banyak kaya wayah ini. Iya. 2011 tuh belum tapi banyak juga. Waktu itu ulun ada maisir pengajian di Panjuran, ada majelis taklim Hidayatullah. Biasanya kalau kita tulak ke Sakumpul tuh kita biasanya mulai hari Sabtu. Iya. Bila ada hari Sabtu hari Jumat kerja. Jumat tuh nah. Karena kan nang akbarnya itu 2 malam. Malam Minggu lawan malam Senayan. Tuh mulai bahari dah kada berubah sampai wayah ini. Lalu ulun tuh ada isi majelis hari Senayan. Hendak tulak, hendak ada. Malam Jumat tuh bermimpi lawan Abah Guru. Ujar Sidin. Mulai itu sampai ini suatu lagi ulun. Ujar Sidin ikam melaksanakan aja majar. Kada usah datang ke haul kok. Iya. Kada usah datang ke haul Sidin. Jangan aja Sidin. Iya. Karena mengajar itu suatu keparduan. Iya. Tapi ulun selain acara haul tuh ulun kadang-kadang setahun 3 kali ada Sakumpul. Anak umrah aja ulun singgah kalau ke Sakumpul. Datang umrah, belum sampai ke kamu teh kada singgah di Sakumpul ya. Bukan kada anu lah.
Ternyata beliau ini mementingkan nang fardu. Iya. Daripada nang sunat. Nang sunat. Ulun ada terdengar kabar orang nang berkisah. Acara haul tulak, sung tulak. Iya. Sampai ke sana imbahan dahawan belum sampai. Ternyata apa? Mamarit. Tahu lah mamarit? Ada di Tapusingga. Kasana pada Tapusingga. Mamarit tulak, wani kada sing duitan. Sampai ke sana habis dahawan. Imbahan dahawan kan sampai. Buliknya pulang. Mamarit pulang sampai di rumah, sampai di amuntai apa manjamur nasi, diulahkan nasi kering, kebanyakan dapat nasi. Niatnya luput. Jadi kita mengadakan haul, bacakan manaqib sidin, apa pesan-pesan sidin kita gawi, kita laksanakan. Banyakkan wasiat-wasiat daripada abah guru sakumpul, hormati ulama ya sidin. Hormati. Ini itu nang sangat nang luar biasa ulun. Sampai wah ini nah kada pernah ulun pulang. Karena hari Senayan tuh ada suah pare sakulahan. Iya. Banyak orang kawanan tulang, terus ada mengisahkan kalau ada ceramah. Nah ini mengisahkan. Jadi kita tulak aja, tapi kewajiban kita laksanakan. Iya. Bagi kita bagawi itu utama juga, wajib juga. Iya. Nah jangan sampai kita tinggalkan. Dan wah ini pernah ulun disambati orang waktu ibadah berkisah kayak itu. Wah aja bisa kada tulak. Wah ini pas corona ada tulak juga orangnya. Iya. Iya kalau Iya. Allah Akbar. Nang terakhir nah ulun akui manaqib sidin tahun 2016 tahu lagian bila tanggal 13 Sya'ban haul siapa yang muntah ini iya haul daripada Mu'alim Haji Ridwan atau Abah Guru Lok Bangkai kita tahun 2016 itu ngarannya kita nih sudah jadi guru, mohon maaf lah. Ngarannya Ria Ujub tuh beradaan orang ada basic. Ganal halusnya lagi ngontrol adanya. Kita akui, jangan mantang-mantang jadi guru. Kada ada isi penyakit itu mustahil. Makin tinggi derajat orang tuh makin ada egonya. Kita jadi kembalikan kepada Allah Taala. Tahun 2016 ya Allah. Ulun tuh kan pernah haul abah guru Bangkai ini pernah dulu. Karena apa? Karena kita sedih jadi guru nih, mengkada pakai undangan kada tulak. Iya. Dan itu rata-rata orang kayak itu. Iya. Iyalah. Membesar wanwara kada tulak. Iya. Lalu apa? Sebelum acara haul abah guru Lok Bangkai, ulun bermimpi lawan guru abah sakumpul. Datang sidin. Baju kaos, baju putih. Bawa kopiah putih biasa, baju kaos putih yang lihat sini. Kacamata, nang gona kayak gini, sininya nyerang. Apa aja? Banyak nyari sidin. Napa kada tulak? Ada baik. Wah, bawa aja sidin. Itu guru Ridwan itu murid pun aku sayangi. Tulak. Mulai wayah itu sampai wayah ini tulak terus ulun. Corona tetap tulak. Lalu acara haul beberapa hari tulak ulun berdulu. Maka itu kita hadirin wal hadirat nih 13 Sya'ban kada pakai pinawas lagi. Daripada haul guru Ridwan atau guru Lok Bangkai hadir. Mudahan kau hadir kepada kami. Karena beliau itu adalah salah satu wali Allah Subhanahu wa taala dan salah satu murid yang dicintai oleh Abah Guru sakumpul. Ulun kada tahu kisah di orang, ulun langsung dengar daripada Abah Guru sakumpul. Sidin seorang namanya ada tahu lah apakah Sidin bujur ke saya, tapi yakin sudah sekali sayangan Sidin. Maka dari itu banyak sekali karamah-karamahnya daripada Abah Guru sakumpul. Yang terakhir yang ada di kitab pulang. Jadi pernah kejadian di dalam pagar Martapura ada peringatan haul, itu haul daripada Datuk Kalampayan atau dikenal dengan nama Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Suatu ketika, kalau ada salah haul ke 179 mungkin dibalikan. Pada saat itu Banyu Dalam
banyu dalam. Panitia nih risau, kayak apa baulan nih, Ini dalam nih. banyu dalam. Khawatir kalau nanti jamaah ini kada kawa tulakan. Maka sampailah berita daripada panitia ini ke telinga daripada Abah Guru Sakumpul. Maka disuruh, dipinta Abah Guru Sakumpul untuk berdoa, mendoakan. Ternyata apa? Malam harinya masih dalam banyu. Wah, kayak apa jadi sok bahaulan kayak apa? Bingung nih. Bingung. Tapi apa yang terjadi? Ternyata subuhnya isok pas acara haul Karing. karing. Sampai selesai haul karing. Masya Allah, luar biasanya. Ternyata nang bingung pulang pas habis acara haul sidin bulikan acara simpon banyu dalam pulang bahkan berminggu-minggu. Begulik pulang yayasan. Ini orang wali. Jadi orang wali ini pian gak ada kawan kita. Yang pertama desa disayangi oleh Allah Ta'ala. Ada orang bertakon melawan aku. Kenapa jer? Orangnya wali jer, tapi banyak penyakit. Bisa Orang nang wali kekasih Allah Ta'ala besar kayak itu. tantangannya. Banyak ujian, banyak ujiannya, tapi sidin masih tersenyum. Ada pernah mengeluh, itu mengangkat derajat. Ya Allah, bahkan dalam hadis diceritakan orang nang garing sebelum meninggal dunia itu mengukurkan dosa-dosa. Jadi kayak apa aja ulama kita muliakan mereka itu adalah kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin ini saja yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Makanya menyampaikan panjang-panjang. Awal juga ada puasa, esok ada pulang dia. Acara jam 8, jam 9 wadah Malim Suhaimi. Acara menyala tuh sudah sedih. Jadi malamnya ada juga. Hari sana yang tuh di Kutaraja pulang, ada di Kutaraja juga. Habis bilang sehari itu aja terus alhamdulillah itu. Nah, niat kita hanya mengabulkan hajat orang, tapi niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan niatan mudah-mudahan kita sabar dan yang hadir ini mudah-mudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik hidayah inayahnya. Mudah-mudahan kita kawal menjaga salat kita, mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah, mudah-mudahan kita selamatan hidup dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi ini saja yang ulun sampaikan. Kalau ada kesalahan kehilafan ulun pribadi minta ampun, minta halal, minta ridha lawan pihak. Mudah-mudahan silaturahim kita selalu terjalan dimanapun tatamu kita berawaan lah. Jangan pada berawaan dan kok di Pinando. Kalau kita tamu di warung mana bayar ya kan ayo ha. Ya Allah bisa rancak mah itu ulun duduk di warung banyak nang gratis lah. Jadi ini saja yang sampai kalau ada kebaikan mudahan kalau kita mengamalkan diberikan Allah Ta'ala kemudahan bagi kita seberatan. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah.